Prensa, bon tardi. Na nos comunidad Arubano tambe bon tardi. Awe sigur un dia cu a conmove nos tur. Mainta trempan, kere tabata rond di seis or y algo cu mi a haña yamada di Minister di Husticia, Minister Dowers, cu el a worde informa door di Procureur General cu lo tin un huiszoeking na cas di Minister Paul Croes y algun empleado di dje. Nos naturalmente ta considera algo asina como algo sumamente penoso, penoso pa e persona, penoso pa gobernacion di pais Aruba, penoso pa Aruba y nos ta kere cu ta importante cu na momentonan asina nos por duna nos comunidad claridad riba dos tema importante cu ta sigura tambe e orden legal di pais Aruba, caminda cu ta importante cu tipo di investigacionnan asina por tuma luga pa doloroso cu nan ta, cu nan ta tuma luga den un forma independiente y cu gobernacion ta respeta tambe e independencia di autoridadnan cu ta encarga cu tipo di investigacionnan asina. Nos a comprende cu el a bini a base di algun kehonan cu por a wordo duna. Detayesnan nos lo haya sigur mas despues, pero sigur algo cu ta pone nos tur naturalmente para keto un rato y pensa ariba e importancia di e stabilidad den nos pais. Nos a caba di bin for di un mision na Hulanda caminda cu tur e deliberacionnan a bay den e contexto tambe di e forma ehemplar cu Aruba ta posiciona su mes den Reino cu un vision cla unda nos ke bay y cu un dedicacion grandi pa eleva e calidad di bida di nos hendenan y pa duna contenido tambe na e orden legal cu tin den nos Reino y na Aruba mes. Pa e motibo ey naturalmente adicional un noticia asina ta conmove nos, ta sacudi nos. Nos ta desea tambe Minister Paul Croes hopi forsa na e momentonan aki. Nos ta importante cu husticia cana su curso y gobernacion respeta esey tambe pasobra esey ta parti di e pilar importante di e separacion di podernan cu tin den un pais y pa e motibo ey tambe awe mi ta importante pa no simplemente emiti un comunicado pero para kinan tambe pa duna nos comunidad e siguransa cu nos ta mira cu momentonan asina pa doloroso cu nan ta, complica cu nan ta, ta momentonan tambe pa Aruba demostra un bes mas e orden legal di nos pais, e confiansa cu nos tin den nos sistema hudicial y tambe cu e postura cu gobierno ta tuma ta uno di responsabilidad, uno tambe di solidaridad logicamente cu e minister envolvi, su famia, empleadonan cu na e momentonan aki ta pasando den e situacion aki, pero na e mesun momento tambe expresando e respet total pa e proceso legal cu tin cu cana su curso pa asina na final husticia prevalece y cu nos comunidad por continua cu confiansa den su orden legal, cu confiansa den su gobernacion y cu confiansa den un biaha mas con Aruba por ta den comparacion cu otro paisnan ta supera momentonan asina cu un sentido di madurez, un sentido di responsabilidad y di serenidad halto cu ta cuadra tambe cu e imagen cu nos pais tin tanto den region pero sigur tambe internacionalmente. Presidente, e mane ki posicion ta tuma di gobierno o pa su posicion di señor Paul Croes? Mira aki un caso basta serio suba cu hasta e autoridadnan di Hulanda ta involucra den dje. Mester bay tuma un decision como Prome Minister kico ta bay pasa cu su cartera den e proximo dianan aki? Kere cu ta un. poko prematuro. Nos mester duna hustisia tur su spasio pa kana i e minister tambe su spasio pa den e dianan ki aki por evaluá enbergadura di e keho, di e situashon ku tin su dilanti. Pa nos tambe e notisianan ta hopi nobo i nos tambe tin ku bai analisá nan den e dianan aki ku e mesun sentimientonan ku mi a ekspresá un banda di solidaridat lógikamente ku ku e kolega i esnan envolví pero otro banda tambe teniendo e rèspèt pa e gobernashon di pais Aruba, rèspèt pa e independensia tambe di nos sistema legal pa esaki por cana su curso sin cu ningun momento tin algo di presion publico o politico ariba e proceso aki. Pero minister, den e caso aki bo tin asina hopi autoridad involucra den koki, bo tin Landsrecherche, FIOD, tur e departamentonan, mi ta kere da un momento, mi ta kere autoridadnan ki ta bin for Hulanda bin kinan yega dentro cas di un hende zomaar, mi ta kere y dentro su oficina. Oficina di gobierno e cas aki, e organo mas alto. Dus e cas di gobierno ta bay mantene toch e decision pa gena minister of. Mi ta comparti bo opinion cu e caso ta uno cu seguramente mirando cu ta trata di un minister y cu Ministerio Publico y autoridadnan a tuma e pasonan aki ta algo cu nos tin cu duna e seriedad necesario. Pero na e mesun momento tambe mi ta kere ta importante ku e minister ta bayendo serka su abogadonan pa haña klaridat. Hopi bes e personalidatnan mes tambe tin mester di un momento pa por inventarisá, averiguá kon e situashon ta na e momentonan aki. Gobierno ta tur tipo di koperashon, habri tur porta si mester hasi mas investigashon na e kaso aki? Seguramente cu si. Kere cu esey ta algo esencial den momentonan asina, no unicamente pa nos por cumpli cu locual nos orden legal ta bisa cu nos sistema hudicial mester por traha independiente hasta ora cu bo tin gobernantenan ta e personanan cu ta forma parti di cualkier investigacion, pero tambe pa locual ta un pais Caminda cu e orden legal di Aruba ta un di e temanan cu hopi bes nos ta worde acredita p'e internacionalmente, hustamente pa via di e estado di derecho cu Aruba ta, e independencia di nos sistema di corte, independencia di nos sistema di ministerio publico, esakinan ta temanan asina esencial den e orden legal di pais Aruba cu nada cu gobierno haci Mag di trece ningun momento na duda of stroba ningun proceso cu ta sali for di e autoridadnan aki. Lo pone su trabounan na un otro minister cu ta replac'é temporalmente. Mi ta kere cu esei ta hopi dependiente tambe di e siguiente oranan. Nos a comprende cu Minister Paul Croes lo ta bayendo cerca su abogado e ora ei p'e tambe ta hopi importante pa haña un claridad di locual ta wordo poni riba mesa na e momentonan aki y e ora ey logicamente nos tambe ta haya informacion adicional pa cualkier decision cu señor Paul Croes tuma of cu gobierno tuma tur mester ta basa riba informacionnan completo cu nos mester tin y pa nos ta importante pa wak Kiko ta bin aserka den e informashonnan ku e minister mes a haña durante e momentonan ku a pasa awe mainta? Prome Minister a bisa ku esaki tabata un nobedat tambe pa pa Prome Minister di Gobièrnu. Ke men ku apesar ku OM ta bisa ku nan tabata lunasnan bezig ku esaki, presensia di di FIOD di Hulanda akinan, anto Gobièrnu no tabata na altura ku tabatin un investigashon andando? No, e lokual ta importante ta ku ora ku Gobièrnu tende di temanan asina ku nan ta wòrdu poní di biaha den e konteksto di pone e minister na altura ku esaki ta wòrdu papiá ariba den areanan públiko lòs di kiko e departamentonan ofisial ta hasi i pa nos mas ku un aña pasá. Tabata tin diferente rumornan, akusashonnan i ku mas ku un okashon tambe e minister a splika ku no tin nada den e kasonan aki. Pa nos ta importante pa mira kon e proseso kana, pa mira kon nos situashon pa lokual ta trata e pais Aruba atendiendo ku un tema importante asina ta haña su kontenido. Ku bo ta duna rekonosimentu na dos prinsipio importante, inosensia di un hende te ora ku e wòrdu komprobá ku no ta asina, pero na e mesun momentu tambe rèspèt pa nos propio institutonan, pa nos gobernashon, pa e outoridat moral di bo gobernashon i tambe pa tene tur espasio habrí pa Esnan ku ta hasi e tipo di investigashonnan aki sinti pleno libertat ku ningun momento pa motibu ku ta trata di un miembro di gobernashon lo tin ménos spasio pa hasi nan trabou manera debe ser. Ta keda na su persona pa baha un rato pa wak ta laga tene e investigashon a tuma luga i pa pone un otro hende na su luga of ta na gobierno pa disidi ku ta pidiele pa hala un banda un rato pa mihor di e investigashon aki. Manera mi a bisa, mi ta kere ta importante pa nos tin algun ora mas, tanto e minister mes como gobernacion haña e informacionnan tanto di locual e mes lo acumula den e oranan di mainta aki y tambe pa locual ta trata e proceso di por duna persona beneficio di duda den e sistema hudicial di pais Aruba y na e mesun momento tambe manteniendo integridad y e autoridad moral di gobierno intacto. Esaki ta e pasonan cu den e siguiente ora mi ta kere horanan pa nos ta importante pa por tuma e decisionnan den forma huicioso y tambe laga espacio pa E minister tambe por haña su informashon pa e tambe por kana e proseso aki den un forma huisioso. Esaki nos ta awor di na komienso di kampaña elektoral. Komo lider di partido avp, kon esaki ta kai i kon e partido ta bai van e situashon aki op? No ta un situashon ku bo ta spera i deseá ningun momento, sigur no den un kampaña elektoral, pero Mi bisa bo berdad, esei no ta e prome kos ku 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 bo ta bini na bo mente. Na bo mente ta un politiko prometedor, hoben, ku un karera bunita su dilanti si e no a drenta politika. Awe ta den un un situashon asina. Su familiarnan, esnan rònt di dje, tur hende, gewoon e sentimientonan ku. Ku ta wòrdu dolí den e momentunan asina, segun mi ta mas mas importante ku ku un elekshon. E elekshon ta bin, elekshon ta bai, tin bia nos ta gana, tin bia nos ta pèrdè, pero ta ku wij blijven staan in de maatschappij i ku nos ta por keda pará den den komunidat ta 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 esensial i esei ta lokual mas ta. Den sentro di di e momento aki y cu bo tin un proceso electoral natural ta hacié mas interesante pa e debate politico, pero e aspecto humano cu tin envolvi akinan, e aspectonan di rechtsorde cu tin envolvi akinan, esai ta e temanan mas esencial cu e proceso electoral. E empleadonan cu ta sospecha di ta Metí den e asuntu aki, nan si por keda sigui traha of nan ta. Señor Donker, un bon pregunta. Nos no a tende ku ningun empleado ainda nos no hay informashon ku a wòrdu akusá. Nos tende ku a wòrdu verhoord i naturalmente tur esei ta informashonnan adishonal ku nos mester haña. Na momento ku. Bo tin e informacion ey ta e momento cu bo por tuma otro decisionnan. Ultimamente di e stafa na Seitar etcetera. No, mi ta kere cu e, mi no sa, pero mi ta kere cu e casonan ta ta combina of tin di haber cu otro. Lokual nos a komprondé den e kaso aki ku tin un kaso di investigashon si personanan envolví lo a aktua den un manera en pugna ku lei na momento di tuma desishonnan pa lokual ta trata ontheffing di permisonan pa medio di departamentonan. Miembronan di prensa, nos ta tin momentonan mas agradabel ku nos por ta para huntu kinan. Mi mes a premira un conferencia di prensa awe mainta pa duna un relato riba un biahe sumamente fructifero na Hulanda, caminda cu nos a papia cu e lidernan di fraccion di e partidonan cu probablemente ta bay forma e siguiente gobernacion, cu ta cuminsa cu Prome Minister Rutte, cu fractieleider di D66, señor Pechtold, fractieleider di CDA, señor Buma, fractieleider di ChristenUnie, señor Segers, y tambe nos tabatin un encuentro un poco mas cortico, pero si di balor, cu e fractieleider di GroenLinks, señor Klaver. Y cu cada un di nan nos a papia ariba e gobernacion nobo, ariba e tono cu por bay adopta den e siguiente programa di gobernacion pa cu Reino den un forma cu ta bin mas claridad cu nos lo bay traha dentro di e rechtsorde existente ariba e win-win opportunitiesnan cu nos ta mira den Reino. Nos a elabora riba nan un biaha mas pensamentonan cu nos a trece padilanti como gobierno hopi aña cu awor poco poco ta haya contenido cu un TNO na Aruba, cu un Philips na Aruba, cu un Scheepvaartschool Rotterdam na Aruba, cu Port Amsterdam na Aruba, cu KLM na Aruba. Cada bes un otro di e institutonan importante di Reino Holandes ta escoge pa establece nan mes na Aruba basa ariba e filosofia y vision aki y esey no a keda sin wordo nota na Hulanda. Si boso por a sigui declaracionnan di e lidernan politico despues di e reunionnan, hasta Minister Plasterk na Arubadag tabata hopi elocuente y sumamente positivo ariba con Aruba cada bes ta supera crisisnan. Aruba semper ta cana dilanti y mi ta kere cu acontecimientonan awe ta pone nos den un situacion cu nos por mir'é como un momento di reflexion tambe y por ta un momento mas pa prueba e liña e liña consistente di Aruba di kere den e sistema di nos estado, kere den nos sistema constitucional, kere den nos rechtsorde y respecto e retonan keda mustra e stabilidad y e vision cu ta dirigi nos cu ta na final ta un bienestar general pa nos tur y esey mi ta kere ta algo cu Aruba bay ta acaparando respet cada bes pa complica cu situacionnan ta ta cu nos a supera e crisis ney y mi ta kere den e caso aki lo no ta otro tambe. Ta un momento dificil, ta un momento cu bo ta para keto y y tin un analisis profundo di algo cu ta sucediendo, pero mi ta kere e ta un momento tambe pa nos keda mustra e liderazgo di stabilidad, di consistencia cu e respet cu nos tin pa nos sistema di orden legal pa na final nos sali aun mas fuerte for di situacion pasobra nos a pasa un otro test pa complica ke ta den nos forma di lidera nos pais y nos pueblo. Masha danki. Bo ta ba lesa esei riba Facebook tambe? No, mi no mi no a lesa esei, pero manera mi a bisa mas di un aña pasá tabata tin hopi rumornan persistente. E tabata ta tema di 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 kombersashon, kiko ta kiko ta sosediendo i e minister tabata na altura ku esaki ta temanan ku pero den politika ta Ta hopi di e temanan aki tin hopi bes y pa nos ta importante pa cada bes ora cu algo asina surgi cu bo ta atende cu nan y mira en berdad kiko tin fuentenan di bèrdat òf no bèrdat i e minister ta wòrdu poni tambe den e posishon pa mes por atendé ku tipo di temanan asina rònt di rònt di su ofisina. Un biaha mas e ta un situashon ku ta rekerí di nos tur serenidat, rekerí tambe e komprenshon humano pa lokual e persona i su famia ta pasa den i na e mesun momento un respet total pa e posishon di e outoridatnan ku ta hasi nan trabou dentro di nos pais. Un kos mas, Prome Minister a kabi bisa djis pa djis pa tene ko as clear as possible. Dus mas ku un aña pasá a atendé Minister Paul Croes ariba e tema aki anto a puntr'é si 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 e e e rumornan lo por tin algun base i kiko tabata su respuesta? No, mas ku un aña pasá tabata tin no e kaso spesífiko aki, kasonan ku ta wòrdu tresí padilanti i importante den e kasonan aki ta ora ku tin menshon di personanan ku ta traha rònt di ministernan kada bes ta importante pa atendé e personanan aki riba lokual ta sosodé i tambe hiba e kombersashon aki ku e minister ku ku pa ta na altura ku e tipo di palabranan, rumornan, Facebook manera Hilario ta bisa ta duna e tipo di akusashonnan aki i minister Paul Croes a bisa ku e lo atendé ku wak kiko ta bèrdat di di e kasonan aki i i por ta por ta nos ta bai wak no den e kaso por ta Cuanto di e informacion cu awe tin, tin di haber cu, cu, cu manera ta bisa locual a wordo publica, locual acusacionnan cu a wordo entrega. Mi ta kere, si nos drenta den hopi detayes, nos ta ya caba. Si. E conversacion aki no tabatin un follow up, no tabatin ningun consecuencia pa e personanan riba cual a wordo papia? Esey. Minister Paul Croes siguramente por duna mihó kontesta riba dje. Kiko kada minister ta hasi den su ofisina ora ku tin situashon asina, kon bo ta streamline òf bo ta atendé personanan ku neme ta kere ku. Prome minister responsabel pa e gabinete. Sí. Prome minister no tabata na altura di esaki? Bo ta duna e minister naturalmente tur e kredibilidat i konfiansa ku. E ta atendé ku un tema asina dentro di su su ofisina, su despacho. Pero despues no a atendé ku esaki mas i punto bèk. Kon a para? Na mas ku un okashon e minister wak den Konseho di Minister tur bes ora ku temanan asina bin padilanti ta wòrdu diskutí i kada minister ta bisa ora i sa a chèk esei, mas esei, mas esei, mas esei. I esei a tuma lugá tambe? Segun mi ku si. Segun mi ku si. Segun Prome Minister ku si. Si. Alright. Dus, pa nos miembro di prensa importante pa nos keda kada rato hopi sereno den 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 nos huzgamento y pero tambe ku manera nos a bisa e responsabilidad tambe pa laga un proceso asina cana su curso manera debe ser den un estado di derecho. Dus pidi e miembronan di prensa tambe pa coopera cu esey den e sentido di nos responsabilidad conhunto. Nos por confirma tambe di gobierno cu gobierno tambe lo haci mescos periodicamente relaciona cu esaki lo duna briefingnan constante riba e situacion di parti di gobierno. Sigur ku si. Nos ta kere ku ta importante pa nos komunidat keda kontinuamente na altura pa asina nos por en todo kaso tin e trankilidat ku pa kompliká ku e tema ta, pa difísil i doloroso ku e ta, ku e ta wòrdu atendí na e forma di mas serio ku por tin. Den tur situashon difísil tin tambe e responsabilidat. Pa por mustra e forsa, e prinsipionan, e balornan ku ta hasi ku bo por demostrá kon bo ta superá asta e momentonan ménos plasentero asina i den un forma ku henter komunidat por tin konfiansa tambe ku Aruba tin e madures pa atendé. Hopi pais ta pasa den e kosnan aki, no tur pais ta sali asina fuerte for di e pruebanan aki i mi deseo ta ku nos si ta sali hopi fuerte for di e prueba di un momento kompliká asina, dunando un biaha mas komprobashon di Aruba su forma i sigur e gobernashon aki di atendé ku temanan asina importante. Nos a mira den pasado ta surgi diskushonnan ku Ministerio Públiko. Nos ta kere ta importante pa nos Ministerio Públiko tin tur espasio pa hasi su trabou i na e mesun momento tambe kòrda ku e persona i e personanan ku ta e momentonan aki ta den e investigashon ta gosa tambe di e forma responsabel di nos tur pa atende ku nan reputashon i nan posishon tambe den nos.